Molweni bethunana. Namhlanje I've been watching i-commission le General Nhlanhla Mkhwanazi, the Malanga Commission, yeah. And what I could take out on that is that General Mkhwanazi is frustrated, and General Mkhwanazi was frustrated before ayokwenza their press conference awayenzayo. And into endibonayo ke ngoku into yoba okokuqala in communication channels kwi-department yakhe nje ama-channels are very poor. You cannot tell me into yoba ungathi uve nge-friend yakho on WhatsApp that a team has been disbanded. This investigation TRT team that has been involved in political killings in KwaZulu-Natal and in the whole country. So you cannot tell me into ba if ama channels a communication wonke are right over WhatsApp, no. And okokuqala sesibonile into ba after lama docket ephumile mahluko khona abantu ababulala uSindiso Magaqa basejele. They are attending the case. Abangamaziyo uSindiso Magaqa is the councillor, the ex ANC Youth League president, lo waqothwayo beno Julius Malema ngela xesha no Floyd Shivambu. So wahamba wabali councillor ke eMzimkhulu, and he was anti-corruption, and then they have organized a hit into bam assassinate. So ababulali bebengaziwa uyacula ke ngoku umuntu into yoba no, thina nje we were protected. Even siyokwenza umsebenzi zonke angles zaqale zacheck into yoba akho bantu abazosiphazamisa endleleni. And it tells you into yoba criminals are connected with the big bosses zasemapoliseni. We understand ke lonto le. And it tells you into yoba cases uyamkhumbula uBabita Deokaran lo whistleblower yethembisa hospital itender le enkulu, and then wathi esothetha ngayo wabulawa. And ukubulawa kwakhe, they have been following her nani, and then bamfumana ke bamfumana ekwi driveway yakwakhe, then bambulala. And ababulali bakhe babanjwa, and thank you to amapolisa. Ayasebenza amapolisa, but ke ngoku siphinde siphazanyiswe ke ngoku zizikhulu ezi involved kwinto ye criminals, into ba kuthiwe ngoku hayi ama-docket azogcinwa, ama-docket ayathathwa. Yebe kunana kwenzeka ntoni eSouth Africa? Kwenzeka ntoni eSouth Africa? I-country zophathwa ngama-drug lords ngoku because ayazenzela. U-DJ Somebody bambulala, and akekho umuntu owaziyo into yoba kwenzakani kwathini. And then kwijiji ngoku after sekuthethe Nhlanhla Mkhwanazi nabo cats mehlala nabo Mlefe bayabanjwa left, right and center. Hayi kwenzeka ntoni? Hayi sana. And uMkhwanazi uyasazi istory sakhe. Mkhwanazi yasazi istory sakhe, and une-experience ngalanto ndikuxelela. Une-experience nje enkulu, and yonke lento uyicingile, and and okumnandi akasebenzisananga yedwa kuyo yonke lento.
usebenzisana nabanye, but ke nguye okwi-forefront. We just pray man into yoba yonke into ihambe kahle, because into esiyifunayo thina sifuna abenzi bobubi babanjwe, because abantu ngoku abathembanga amapolisa. We do not have trust ebantwini bomthetho, because siyayazi into yoba umuntu uzobanjwa namhlanje ngomso usumbona ehamba ezitratweni agqibatha umuntu ya ubucimbi bakho uzothini. Mna ndiphethe yonke indawo yo yaze yasenza sana into yemali, because kaloku sekunjena nje into yoba umuntu uyazi into yoba umzi wakhe ubhatalwa yile drug lord, imoto yakhe, abantwana bakhe abakwi-private schools. Kwenzeka ezo zinto njengokufumaniseka into yoba abantu bayacula into yoba no, ubani nje ukwi-payroll yam, that is why ndikwazi ukwenza yonke into. Yo sana siphila kwelinye ilizwe. Yabona iSouth Africa ngoku ngendlela esekwenzeka ngayo, hayi siphila kwelinye ilizwe. And coming to nento eyenzeka eKapa, amabhulu asiyekile vele. Asiyekile into yoba sibulalane sodwa, because you can't tell me into yoba kungabulawa abantu ngeveki, like 14 people that were killed eKrytfontein, and abanye babulewe eGugulethu. And bonke aba bantu ababulawayo babulawa kwezi ndawo vele zabantu abamnyama abangathathwa intoni, abahluphekayo. We understand. So uyayibona nje into yaseKapa ke yona ke nje nayo yenye nje into, because if you can go to Cape Town, go Bonteheuwel, Haydenveld, Mitchells Plain, eKhayelitsha, kwaLanga, eGugulethu, kuyabulawana nje. Kuyavukwa namhlanje nasesidumbu nje, impilo yakhona. And amabhulu ayasihleka. Andiyazi isolution uba izothi qina ntoni, but hayi South Africa kubi.